porque estoy grabando el saco. Ya hemos llegado al bosque. Pero vamos a encender la chimenea nada más llegar. Sí. Ahí está Reina un poco mareada, le entra un poco de fatiguilla y ha devuelto. Encima mía. Ha devuelto encima mía la puerca. Me ha llenado todo el pantalón entero de vómito. Aquí está Toy. Sí. Aquí está Toy, aquí está el saco de niña. ¿Lo puedo aparcar enfrente de la casa? Sí, yo creo que sí. Aunque enfrente está bien, ¿no? También. Pero vamos a dejarlo bien pegado por enfrente y ya está. Aquí. Y esa es la casa. Esta que está ahí. Te lo enfoco, yo no sé. Es que me enfoca la leña, mira. El tronco este feo. Reina está buscando a su madre, a ver. Reina, no voy a ahogarme. Yo estoy aquí. Tu madre está aquí. Ahí está la pobre un poco fatigada del viaje. Pues ya vamos a llegar a casa. Esto es un aseo que tiene aquí en la entrada. Luego tiene una entradita. Pero aquí hemos dejado todas las bolsas que hemos traído. Todas las cositas. Una perra que cree que es comida. Todo lo que escucho parece que es comida. Toy y Reina, después de haber vomitado en el coche un par de veces, encima mía, encima de mis pantalones, la guarra. Y ahí están investigando los dos. Aquí están los sofás, la mesa que también hemos puesto cosas, la chimenea que es súper bonita, es muy grande. Tenemos un montón de leña ahí que voy a levantar a recogerla. La tele. ¡Qué malo! Aquí está la cocina. Está aquí el frigo. Aquí esto, aquí hay un patio que ya lo enseñaré mejor mañana porque está muy oscuro y me vaya refleja ahí. Mira, ya hay fuego. ¡Ay, ya hay fuego! ¡Qué rápido! Toy, señor Toy, ¿te gusta? Reina, me vas acompañando por todos lados, mira. Aquí hay una escalera. ¡No! ¡Alto! Pues me da un poco de miedo subir aquí sola, pero bueno. Aquí hay una habitación. Mira, me sigue a todos lados. Ahí viene el señor Toy. Señor Toy. Señor Toy. ¡Hola! ¡El niño! Aquí está la habitación. De estas típicas y rústicas. Aquí tiene la ventana que da hacia la sierra. Que ahora no se ve nada porque es de noche. Un cuarto de baño con una bañera. Aquí todo. Enfócame eso, voy. Estoy mirando el fuego, flipando. Voy para allá, espera. Me voy a flipar cuando venga. Aquí hay otro. Voy para allá corriendo, me estoy. Ya no, como me lo perdí. Yo te pago las luces que no son. Aquí hay otra habitación. Y otra ventana que también da a la sierra. Vamos a ver todo ahí. Y me caigo por aquí. Acá estoy. Mira, Reina. Mira, Reina. Ahí ya está encendida la chimenea. Qué rápido se ha encendido, ¿no? Ay. Reina, ¿te gusta? ¿Te gusta, Reina? Eso no se quemará todo, ¿no? A mí me da miedo. A ver, hijo, le digo la Reina. ¡Ay! ¿Estás enfadado? ¿Te gusta? Y mañana vaya a correr niño por ahí, vaya al bosque a correr. El niño con Reina va a correr por todos lados, por los árboles, por el río. Mira la vestita, su novia. Ahí tiene su comida. ¿Tú querías esta media? ¿Tú querías esta media? Eso. Muy bien, tío, lo que te ponen a mí para comer, a ver. Mira lo que te ponen para comer la tela.
Qué bonito la tele. Dibujito. Está bueno. Se ve eso. Cómete la de chiquillo, te mató. Grande, flaco. Con la mano en la tapa. ¿Pero va a comer todo? Mira, no se ve más bonito. La burger ahí. Yo quiero tartar. Para lavarlo. A ver, Breno. Esa verdura es buena. Sí, porque... Carmen. ¿Y tú? Mira, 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 nene, no. Mira, el chocolate. ¿Estoy? ¿Estoy? ¿Reina? ¿Dónde vamos? Vamos a desayunar. ¿Qué ya es de día? Que me dijo una venta por ahí, tío, pero no sé a mí. ¿No te acuerdas el nombre? Vamos a buscarla. Era por aquí, por esta parte, pero no sé. Y a esta, un momento. ¿Cómo está esto? No sé. Cerrado, ¿no? Abierto. No, esto no es. Esto no es cerrado. Está cerrado. ¿Puede ser esa venta, Julián? A ver. Mira quién vamos. Aquí todo es muy grande. ¿Ya? Ay, te me pega para ahora. ¿Qué sí, Reina? ¿Tu padre? ¿Tu padre? ¿Tu padre? ¿Tu padre? Hemos comenzado a andar por aquí. Reina. Nosotros andando. Voy a ir primero. Yo voy rápido, van. ¿Cómo esto? ¿Al perro? No. Estoy. Deja de mear ya, hijo. Que por todos lados mea.
Sígueme ahí, mira. Toma. Ah, qué bonito. Ya, ojo, no me metes a los dedos. Está dado. Solo tienes que aguantar. Pero... Aquí hay peces. ¿Eh? Aquí hay peces. Ah, Estoy, vamos. Vamos por otro lado. Sí, un poco. ¡Ah! Que hay un bocado. Hay peces. ahí tiene una foto de Sí. Sí, grabando. Qué bonito está todo. ¿Estoy bien? Qué arbolito. Súper relajante esto, ¿no? No, ahorita se queda claro. Aquí está esta pesada. Reina, Reina. Oye. No estoy, vamos. Mira, no Vamos. Está de la... Oh. Estoy. Por fin hemos llegado, ¿verdad, hijo? Vamos a comer. Casita para los pajaritos. Ven. Está bueno. Mira, está bueno. Estoy atento mirando. Estoy. ¿Tú has dormido bien en la cama de ahí? Me he despertado porque me... Por la puta alarma, ¿eh? Sí. Me olvidó, tío, siempre me pasa, me olvidó. Ah, ¿eh? Sí. Mira cómo acaban los niños, no pueden andar tanto. Después de 10 kilómetros, ¿eh? Después de 10 kilómetros, no puede más, te quedas como lo dejes. Están desmayaditos. Mira, con la patita en la cara y todo. Reina. Reina, dame caso. Niña. Hasta que la pata ahí. Está soñando, mira. Vamos a acostarlo los pobres, vamos a dar un bañito, vamos a acostarlos que están cansados.